Государственный гимн Российской Федерации запе. Вай! Гимнэз быдэстонысен кутске кадетъёслэн котькуд ӵукназы. Можга карысь 5 номеро школаын кадет классъёс туэ дышетскон арысен усьтӥськизы. 500 пала дышетскисьёс пӧлысь ӝыныез, нош со 10 класс, кадетэ выжыны мылкыд каризы. Таӵе классъёс Можга кар администрацилэн ӵектэмезъя усьтэмын. Пиналъёс тани кык но ӝыны толэзь ӵоже ини кадет ӧрын, мылкыдзы бурдъяськемын. Они с удовольствием и строевой подготовкой занимаются, и танцами, и хором. То есть это, конечно, дополнительная нагрузка для них, но они понимают, как это важно для общего развития, для их, может быть, даже будущей жизни. Кто-то будет связывать свою жизнь дальнейшую с военным, ну, скажем так, ремеслом, да, с военной службой. Кто-то, может быть, нет, но в любом случае эти навыки останутся в их жизни, это им не повредит. Бур пала, паллян пала, котырак берытскыны. Пиналъёс шемтӥськонъёстэк быдэстыны кулэ. Туннэ туж ик вольыт уг пӧрмы на, но соос тыршо. Та уж дисциплинаез туж зол кыдатэ, шуэ кадет классъёслэн визьнодасьсы Иван Овчинников. Нош дисциплина ожгар ӧрын валтӥсез. Дышетыны, мед соос гражданин России луозы. Мед пырыны быгатозы высшее учебное заведение, не только высшее военное, а ещё и институтэ, университетэ мед пырыны быгатозы. Дисциплина милемлы кулэ, форма одежды. И самый главный упор милям дышетскыны мед кутскозы умойгес. Луоз ке дисциплина, дышетсконзы но умойгес луоз. Дисциплиналы дышетэ кабдӥсь, форма но. Со нылпиез ассэ еногес возьытэ. Кадетъёсты таӵе дӥсь вурытыны анай-атайёс 4000 манет котыр кисысьтызы уксё тыроно луизы. Но ӝожтӥськисьёс соос пӧлын ӧй вал. Мон форма нуллӥсько шуыса, туж шумпотӥсько. Ӝожтӥськисьёс ӧвӧл нылпиос пӧлын но. Соос уноез бально эктонэн нырысьсэ пумиськизы. Ватсаса тодон-валан сётонъя занятизы арнялы быдэ мынэ. Пиналъёс кадет баллы дасясько ини. Поскольку ребята решили быть кадетами, они стремятся догнать тех, кто уже посещал уроки танцев, профессионально занимается. Им это нравится, занимаются с удовольствием, несмотря на то, что первый год они с этим столкнулись. Эктон, строен ветлон, эмъюрттэт сётон, пыӵал тӥрлыкез сэрттон-бичан, шашкаен, шахматэн шудон. Ваньмыз та дышетсконын выль. Кадет ӧрлэн туала вакытэ со бордын ик кулэлыкез. Нылпиослы урод кулэтэм сямъёс, кыскон, зынъян, юон медам пыӵалэ. Пайдаез тросгес луоз тодон-валан басьтонэ, дышетсконэ выйизы ке. Нырысетӥ даже малпанъёсамы ум быгаты кожаськом вал, потому что туж секыт, действительно, куке нылпиослэн ӧвӧл со расписанизы. Озьы ик туж бадӟым загруженность луиз соослэн урокъёсын. 8-ысен кутскыса, 10 часозь соослэн урокъёс, собере факультативъёс кутско, дополнительное занятие кутско. Туж молодцы насчёт этого ребята, что соос не пропускают занятия. Нош ӝыт 6 часын пиналъёсын ватсаса занятие нуо Можгаысь «Легион» ожгар клубысь ӧнерчиос. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».